Kardom pini berta arjoikta pini berta thanbang phi nilimon jerong pipi. Forest asai khiatum thengpi kang hua motor kenep dunlong. Borlang phera hawar ration card kawe adat atumaphan ake joipen sangke ronpon. UKYA songpen HS second year asat lang ang thekemi ang jermara tumaphan karchuda. PMGSY atowar nang semar pipami medetpu rada koikewan. Chotiona ramterang arongpen koilamati adak ingnam towar ari suding habit kepan. Bertang gungpi arjo igdarapi puthot bertang tonpen cepa jermi damsina. Forest sai khilapen homeguard atum patrolling ke dam ahut ehum thengpi kang hua motor kenep dunlong. Karbi anglong arlota thengpi kang huatum kilit pik jasemet siguna thengpi kang huatum rot lapsi rijap pangthai danglo. Sonsi forest asai khiatum ta dode sang sepen sai cheklem ponsi niphai ke thomarni porphai isi malom patra disa subbit officer Wilson Rongphar Langmili Central Range Beat Officer Agustin Teron Lapen Hawar Kimi Patrolling Point Officer Binong Teron Lapen Arisang Hoatum Lapen Homeguard Atum Pen Patrolling ke dambom ahut ihum thengpi kang hubom amotor Nebdun Long Pusi Beat Officer Agustin Teron Pen Thanpon Bonsita thengpi kang huatum kang ting awar sai cho enamatsi kadlaplo lasi athengpi ansi neblong chotlo lasi thengpi do ansita 6.8 poputa alangli tumpen pherangke athengno thanpon thengpi bangke la pulotowe hodai patrolling routine patrolling ajogang nitum dang version si tuita patrolling damno joint patrolling no labange hawar kimi patrolling staff dolo pendak langmili penengke patradisa tumta dolo kadobe joint patrolling si kuri ro masi ke tobe la joint patrolling kuri si la koilari jintu adolong adu la solom si je na sogari bani tuma detail long lo neblong lo he ke nebi long bang la sono je ni tumta mo pension routine patrolling ke tambo musi potune son mane RP ke do asonang na klo ye la sini tumta ators penjat pensi pur damlo tame gari bang gila so ator pensami dum theglong lot ben astame accounting juntu awar sai enmat inut bang pi bang phobak hotu do ta hai bon so the sistame alang tu bang so accounting awar sai en masi alang ditumang kat igro lo dak pen bang ke on spot pen bang ke sami nitum kado we adung dam lo pen ke hormu bang ke theglong pakalo je lahai bang sob mane sigun picking se lasi nitum bang ho dak pen bang so hormu bang ke kewan ilong lok bangke sabita hodak sido je latum bane nitum le asop sobak der chete latum la bang pon ilong lok po sidame nitum dak por long ki apor pen kelidun chit ajoni si la sabi dolo nen ke nilitum staff bang indut bahini gari wek thek bang do la si nitum staff asi nang wek pen si dak an bitong chewan derlo sis po lake si phasi dan wan lo ala la garon teng me nitum sis po pen ke rem si tum har fu la nilitum la bangke matha inde delo athek kang hu pulo de ko ba tum ni la bang nitum da jongno dak ko thek long le de pudan delo ma ti kang hu lo la ke nitum da jonglo madu khanda anep long check son ilitum ane arju pola tumon chithan nangkok ko tame wa phita non bang ke labang thang muni pa ke theklong le ba ke nep long le da joine itum la bang ke thang thek mane pachini thek de lo la bang ke ani tum ta la so ke nep that is bagari theklong lo phita tebok tera ke itum lang lo person sami staff do pen itum ka do we tebok tera ani itum ri do theklong le de lo muni pha ko ta gari da dokok gari ta chebana kok la hai gari ta abit dia ta hino la sini tum la bang se frangsi akola ta preference pinang si la si bil on chiwan lo kado we staff pen si anang li tum tuwe kon ba ka safety required long ike la nun bakke hinsab se la alama ge ne tum bang to we jo phelo si claim no mati to we baji si ajo baji si apor lo ne tum detail long hai masih pu ke wan patheng patong mat pada baji pilom se ni tum staff tum pen cheka masih lom so megjang nei tum masih lom so sang wan lom so finally tum nang le ro lo non napi further details ni tumbang si skuri ni aja ni tapi non si claim la non analo si ni gamen hai kuri nang lang ya nang la non make hopen ji tham officially yata claim tela Lakhakre sirkep lumbajong constituency ke parlo borlang phera hawat ration card kawe arat atuma phan ake joipen sangke ronpon nona por pirthe adangpi
COVID-19 mate coronavirus akeso ke unplup apor ahut jasemet ke duk det arat atum ke cholong le junlong le pumatha ponsi BJP gof mate Karbi Anglong a sorkar pen chepatir piponsi borlang phera hawar arat jasemet ration card kave arat aphan panong ponsi borlang phera hawar rong unkoi thongkep arat aphan ake joy pen sang ronpon UKYA pen patir piponsi HS second year asat langki unduna tumaphan karchopon Lakhain koirapho nilip MSC constituency ke parlo nilip angkang apharman ilitum kaching honai amuso atum ilitum aphan nongjume nangke wan pipon thegapot nilip aro United Karbi Youth Association thihekpen UKYA maiphu Elvin Kropen japonsi GS UKYA nilip aro Anilson Rongphar Lapen AGS Waisong Teron Central Committee Cultural Secretary Harlongbi Teron Lapen Bidisore Akhi Adat Pen Kachirabdun Rat Asaipu Clartinson Teron Alang Litum Nilip Arat Mate Karbi Arat Aphan Nongjume Ekewanpi Amumar Atum Aphan Nonkewang Jilang Ansose Kaporhi Thekji Aphan Mate Ansose Kachepaduk Muchotji Aphan Ning Parungpon Laso along Karbi Apoho Karwak Pensi Man Pidamlo Ahok Karbi Arat Atumta Kaporhi Chihung Bomlo Lapen Paprang Dun Olo Puta UKYA Atumta Matha Ponsi Nongjume Kiwan Amuso Atumalong Adon Damsi Poho Pen Karchodam Ajaimek Dengponlo Lapen Phangcherop Rengma Engjer Inut Along Kahumri Dam Un Echot Pen Ajok Apor Kapreksi Alang Liphanke Man Pidam Popusi UKYA Maipu Ningke Parung Alam Ningjepon Nilipen Birtapang Dakpon Anilson Rongphar News.News Karbi Anglong Poriborton Kachari Sorkar Pen Kaching Thorasai Amuk Keklempon Jirikindeng PMGSY Atowar Kasimar Kasaoy Contractor Babul Nat Aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Lapusi Langding Puma PMGSY Atowar Kasilam Ketang Anta Tang pamimilang bonta ketang tang adim anta jiklo jon thomanta avelang chethar laplo lapen bang swatowar kasimar boma hut sitame rong thompli arong aradatum sitame pudunlo bonta pudun det pen towar ke par thatponke ave pusi nang pachini dun Pinpur damme PMGSY lake Government of India pensi rongso rongbot atowar pathe muchotsi towar ke thi along pachetok dun thaiji aphansi klempon bomlo bangso ke klemalong anta kimisen nangji aphan pura India Sarkar atum National Quality Monitoring lapen State Quality Monitoring atumsi towar kimi kahino langchari bomlo bonta manghuda meme alam abangke jirikindeng pen skip PMGSY atowar Kitang pen ciklo jontom sidolang bangso atowar jetharlap abangke State Quality Monitoring atum koson tongke langlone manghumeme Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along PWD arpuke ot abang langchari dunasonte mesenji pusi ratatum pachini pon Dongka mukam pen Robinson Rongpi News.News Karbi Anglong Nilip Jingrum Youth Association atum pen patir piponsi anarlo por phai kep apor pen Chengsi Chotiona Ramterang 11 corridor pen Koilamati adak Kachehelo kilometer pho sose adak Ajo phirlo rat atum Kacheleng atowar BBDC road Ingnam mate non malom barikha apor ahut bab rikang kekhai kangram ajoine Laso ingnam ajo habit ingnam ingnar lapen teke bongkrui munit atum angbong Gari motor ekeng pen ajo anarlo kachehelat ahut Anarlo ang chetong lok lapen ahut pen ke adap ahut pen ke arni kangsam lapusona por puthek thepin pen chetong lok pholok po laso ahut munit atum laso ka phere ke kat aduk doprat aphong batai dopiklo pu arjulong si Jingrum Youth Association Thihek pen CYA aham phangasong amaiphu jirsong tokbi Rotnojit terang jirsong terang Sundor teron lapen arisang ho atum chetong si towar ke pang thirasai pachun ponlo Nilipen birtapang dakpon Anilson Rongphar News.News Karbi Anglong
Pinia berta ke lapan sikang tonpon iglok domethak me kardom.